Әлі
Sön kaynağım şarlandıklar. Atması cüğümdü. Бәрімізге бір 200 метр қалды. Сапбаев Сапар, Балқаш, Балақтыдан құттықтаймыз. Екінші орын. Біржан Қара. Біржан Сара. Біржан Сара кешірмекте. Сатыбалдиев Біржан. Мыңбаев ауылына. Үшінші орын. Қостанай Сайгүлігі, Әлмір Назарбаев, Қарасай ауданына. Құттықтаймыз, құттықтаймыз. Төртінші орын. Алаян Сайгүлігі, Серік Файсултан, Жамбыл облысы. Жамбыл ауданына кешірмекті. Бесінші орын. Бесінші орын. Қақпаев, Сейітжан, Роза Сайгүлігі, Қошманбет.